Lah untung di dia rugi di lu. Rugi kenapa? Lah kan dia kapan duda. Lu biar gitu-gitu masih perawan. Mana buluk lagi dia. Jangan. Jangan ngina orang ah. Lu bukannya menghina tapi yang jelas kenyataan emang dia buluk. Yeah. Kenapa tuh si Atun? Assalamualaikum. Salam. Kenapa lu, Tun? Lecet, capeknya. Makanya jangan pakai sepatu tinggi. Lagi ngetren. Biar ngetren kalau lecet. Gua apaan tuh? Buku senam. Buku senam? Iya. Bu Susi kan sekarang buka senamnya. Atun beli aja bukunya. Sekali Atun bisa ngikutin. Karena Atun bisa larinya. Yang ini dulunya juga gendut. Kalau Atun langsing kan, Nyak, seneng ya, Nyak? Iya. Nyak. Apa? Itu tadi Mas Karyo bilang. Bilang apa? Tunggu aja deh. Atun mandi dulu ya. Ya udah sana mandi aja deh. Mama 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 bam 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 bam. Hah? Apaan sih? Hah, gue minjem alat-alat salon lo biar muka gue rada alusan dikit. Ntar abis lagi. Kagak, taruhnya abis gue ganti. Awas tuh enggak lo. Iya. Benar. Iya. Mama mama. Lah, Tun. Muka gua kaku begini. Apa sih, Bang? Sete. Tun, tolongin gua ini. Capek ah. Tega amat sih lo. Sebentaran aja. Tun. Apa sih ah? Nih, lu lihat muka gua berantakan begini. Alusin. Bagaimana kayak caranya? Gua nggak tahu. Rumah mandi, oh. Rumah mandi belakangan lu, Tong. Tong, Neng. Ayo cepet aja. Kalau mau halus kudu tiap hari, Bang. Ya kalau lu mau ngerawat gua mah tiap hari, gua bayar gua masih mau. Benar? Lah, benar. Lu udah merem, Atun beresin. Merem biar nggak kena mata. Oh. Iya. Kayak orang mati ditutup gini. Kagak. Ini apa? Atun mau dilamar, Bang. Sama siapa lu? Mas Karyo. Apa? Mas Karyo? Seh. Iya. Lah, jangan, Tun. Lah, mau aja lu sama dia. Kenapa? Lah untung di dia rugi di lu. Rugi kenapa? Lah, kan dia kapan duda. Lu biar gitu-gitu masih perawan. Mana buluk lagi dia. Jangan. Jangan ngina orang ah. Lu bukannya menghina tapi yang jelas kenyataan emang dia buluk. Jangan. Iya, emang lu kagak ada laki lain apa? Nih belakang sini. Nih. Tun. Lah, si Atun kemana ya? Tun! Lah, ditinggal begini gua. Dia, tuh bocah lagunya ya. Kerjaan lu belum semengga ini. Lah, bukan main ya. Mana muka gua kayak main magel. Tun! Berapa, Mas? Iya. Assalamualaikum. Salam. Atun udah pulang, maknya? Udah. Wah, Mas Mandra juga udah pulang. Udah. Iya Mas Karyo, dari tadi tuh Pak Bendot nungguin Mas Karyo, bilangnya sih mau pulang kampung. Loh, Pak Bendot iki karepe piye toh? Lah sekarang ada di mana, maknya? Ya ada di rumah. Katanya sih sakit. Loh, lah masih sakit kok pengen pulang kampung loh. Wong kok karepe dhewe. Kalau begitu, saya permisi dulu, maknya. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Pak. Pak Bendot. Bapak katanya mau pulang. Iya. Mas, udah pulang toh? Udah. Abang bapak itu masih sakit kok pulang loh. Siapa yang sakit? Awang seger waras begini kok dibilang sakit. Sama pulang sekarang. Takut nanti keburu telat. Bapak ini apa-apa senengannya mendadak. Iya loh Pak, Mbok jangan gitu. Pulang besok aja kan bisa. Enggak besok-besokan. Mau pulang nanti. Nah, terus kalau bapak pulang nanti itu yang nganter ke stasiun siapa? Loh, nah kalau Karyo nggak mau, saya mau berangkat sendiri. Jangan, nanti nyasar loh Pak. Nyasar? Biar nyasar. Gini aja, saya tak ngomong sama Mas Mandra, biar diantar sama opleknya ya. Iya. Merasa, jangan. Loh, kok jangan? Udah, bilang sama Mas Mandra. Kalau opleknya saya charter. Ya, saya tak akan dibaju dulu ya, Pak. Betul. Pak, Bapak itu sebetulnya ada apa? Lah kok mendadak kepengen pulang? Saya itu di Jakarta ngapain? Di rumah ya diduduk sana, duduk sini, duduk situ. Kejelih aku ki. Mau jalan-jalan takut nyasar. Akibatnya kayak apa? Perutku tiap hari kembung terus coba. Ya bukan begitu, Pak. Ini kan musimnya udah mau hujan. Anginnya coba Bapak lihat toh. Kencengnya kayak begini kok mau pulang. Nah, nanti kalau sampai stasiun kehujanan malah masuk angin lagi. Ya belum tentu kalau anginnya itu sampai di Jogja sana. Kan saya udeke kene wae toh. Saya mau ganti pakaian, mau pulang sekarang. Bapak ngeyel genti. Kalau aku ngeyel nggak boleh. Aku pikiran udah mau pulang. Ya nanti dipikir lagi kalau Bapak kepengen muter-muter lah, nanti saya antar. Kepengen kemana? Nyari Pak Besut. Kurang biyen wis iso ketemu. Lah iya. Kepengen nonton apa? Nanti tak kasih duit. Ini Nyak, anterin nyapunya. Biarin deh, tanggung. Lagian lu udah mandi, udah keringetan lagi. Udah. Nyak, itu Nyak. Itu apaan? Itu Karyo Nyak. Emangnya kenapa Mas Karyo? Itu. Salah. Mas Dul, Mbak. Udah pulang, Tang? Iya. Boleh Mas Mandra ada? Ada, sebentar ya. Ada perlu apa, Neng? Itu mau charter oplet buat nganter Pak Bendot ke stasiun. Ya, opletnya mogok. Mogok? Ada yang bisa saya bantu? Nih, Neng Nunung mau charter oplet. Mau nganter Pak Bendot ke stasiun. Oh. Iya, tolong, Mas. Ya, boleh aja, oke. Iya, tapi opletnya mogok. Hah, enggak. Muntirnya udah pulang, kok. Gampang, bisa diatur. Kalau gitu saya ngomong Pak Bendot dulu ya, Mas. Iya. Boleh lah. Atur. Aduh, ngapa sih? Gimana sih? Bagaimana ngapa? Aduh, lu bilang opletnya mogok. Lah, oplet juga kalau kebangetan lama. Mogok, pegel kok. Udah ada dul ini. Oh, ngelapin muka saya ngapa ini? Ah, ngelapin aja sendiri. Lah, pokoknya kagak ngaca saya ini. Ah, bodoh. Dul, gimana, Dul? Rusak apanya? Apanya yang rusak? Nah, kata si Mandra, mogok. Ya gimana nggak memogoknya, kabel businya dilepas. Lu udah pasang lagi kan? Ya udah. Lah, ya udah, nggak ngapa-ngapa kan? Ya coba starter. Ini muka gua lapin dulu apa? Coba starter dulu. Ntar gua berangkat. Cepetan deh. Muka gua berangkat masa begini. Bodoh. Selamat sore, boleh lah. Jadi pulang nih. Lah ya jadi toh. Lah ya ini saya mau pamit. Nah, sekalian minta maaf kalau ada salah. Sama-sama, Pak. Iya. Oh iya, boleh lah. Mau ngerepotin Mas Mandra. Minta tolong diantar ke stasiun. Bisa diatur. Iya. Ya, minta permisi. Ya. Madu, Mbak Atun. Ya. Hati-hati, Pak. Selamat sore, Maknya. Selamat sore. Mau permisi dulu nganter mantan. Iya. Tun, Mas mau nganterin Pak Bendot ke stasiun. Iya. Iya. Ayo, berangkat. Ayo. Ayo, Dul. Ini pegang. Ayo, silakan depan. Depannya lewat sini, no sini ayo. Mana? Ini nah masuk sini ke ujung itu kan depan itu. Ayo, bukan depan ono. Enggak, aku no ngawur. Ngatur aja, lu orang adien lu. Oh, orang ngatur itu gajinya gede kok. Ya. Dulu dalam dulu. Iya. Ya. Apa sih, Tun? Dari tadi lu nyanyi-nyanyi melulu. Oh, tadi dah. Apa sih? Apaan? Apaan, Tun? Kusenam, Bang. Kusenam. Bang. Atun mau dilamar. Dilamar? Dilamar siapa? Itu Mas Karyo. Abang setuju nggak kalau Atun nikah sama Mas Karyo? Ya, abang sih setuju aja. Kalau memang itu pilihan lo. Bener abang setuju? Iya, tapi apa lo dipikirin mateng-mateng? Ya udah, Bang. Benar. Bukan apa, Tun. Kalau bisa orang nikah itu sekali. Atun juga pengen nikahnya cuma sekali. Ya, maka itu lo pikirin dulu. Jangan sampai lo nyesel sama pilihan lo. Iya, Atun juga udah mikir. Setuju kan, Bang? Udah, abang mandi dulu ya. Ya, siapa nih? Ti, di mana lo? Hah? Gue udah di rumah, udah pulang. Brengsek lo, kata siapa lagi gue kabur? Enggak. Enggak, gue lagi sebel aja sama papa mama. Iya. Ya nggak enak gue ntar Tante Silvi lagi kena sasaran. Kenapa? Oh ya, kapan? Oh, gue diundang nih. Nah, adek, gue datang. Iya, pasti gue datang. Jam berapa? Di mana? Oh, iya. Ya, pasti gue datang. Dia keren banget sih. Ya udah, lo telepon-telepon gue ya. Yuk, dah. Bagus ya, Mas, bahannya? Loh, ayo bagus toh. Ini namanya kualitas ekspor ya begini nih. Nah, kalau nggak bagus mana mungkin aku ngambil. Ini topi apaan? Bukan topi. Itu namanya blangkon Jogja ya begitu. Bagus ya. Pakai mondolan itu namanya Jogja. Oh, tuh, doain aku ya. Doain apaan? Ya, maksud saya itu kan aku besok mesti harus ketemu sama si Ahmad itu yang mau modalin aku itu loh. Terus? Terus aku mesti harus negosiasi lagi. Kamu tahu nggak negosiasi? Enggak. Negosiasi itu tawar-menawar, perjanjian. Soalnya ini proyeknya nanti besar. Kita mesti harus jelas ngerti. Saya untung berapa, dia untung berapa loh. Kalau sudah itu, baru teken kontrak hitam di atas putih. Nah kalau tidak begitu, aku bisa diakuisisi. Akuisisi apaan sih? Akuisisi enggak tahu loh. Akuisisi itu, apa ya? Itu loh, semacam kalau ini umpama ya kain ini. Terus akuisisi adalah temennya negosiasi. Temen baik apa bukan? Loh, lah ya temen baik toh. Awang itu masih saudaranya negosiasi. Ah, sudah. Pokoknya begini loh. Besok itu aku mesti harus negosiasi. Loh, ibarat main bola itu aku ngasih umpan terobosan. Loh, begitu loh, Ton. Tahu atuh nggak ngerti ah. Dah, kebetulan ada si Dul. Sekalian saja, Dul, Dul. Kalian apa, Mas? Begini loh, Dul. Saya mau ngasih umpan terobosan. Maksud saya itu kan mau join sama orang Turki itu loh, Dul. Orang Turki? Iya. Dia yang ngasih modal, aku dikasih saham. Ini join apaan sih? Ya ini loh, dagang batik ini loh. Lah, maksud saya mau bikin merek gitu loh, Dul. Merek apa? Merek batik, Bang. Mas Karyo kan ngambil batik di Pekalongan. Nah, terus mau dikasih merek. Nah, lah mereknya itu foto gambar yang ada saya. Nah, aku pakai pakaian Jawa begini tuh nanti ini. Tak pakai ini, terus pakai beskap. Hebat tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dul. Pak Hari. Aduh, silakan Pak. Sebentar saya ganti. Nggak usah repot-repot. Aduh, kayaknya. Sebentar lah. Ya. Tonton bikin minum tuh. Silakan Mas. Sebentar ya. Ya, Pak. Permisi. Monggo. Kenalkan, Karyo. Hari. Temennya Dul? Iya. Oh. Sekantor dulu. Oh, dulu. Sekarang di kantor? Saya masih di tempat yang lama, Pak. Oh, ada koperasinya? Ada. Ah. Saya minta tolong, barangkali dagangan saya bisa masuk di koperasi. Kenalin ya, ini kualitas ekspor. Ya. Bagus ya. Ini rumah saya. Pak, kenalin Pak, Ibu Pak. Saya Hari, Bu. Hari Dwirendra. Dulu teman sekantornya Pak Dul. Iya, saya nyanyi dulu. Masuk. Ya, Pak. Aduh. Maaf nih Pak, saya tinggal dulu ya. Iya, terima kasih. Ya. Dul. Iya, iya. Jangan lupa masukin koperasi. Iya, insya Allah. Aku minta tolong. Oh iya. Waduh, repot-repot. Ah, enggak. Makan, Mas. Ya, terima kasih, Mbak. Tun, aku pulang dulu. Doain ya. Ya. Ya, Mas. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak nyasar tadi, Pak? Enggak tuh. Ya kebetulan kan dulu saya juga pernah tinggal di daerah sekitar sini, Pak Dul. Di mana? Di Karangasri, tapi dulu waktu masih bujangan, ikut saudara. Lah ini, saya ini tidak lama-lama loh Pak Dul. Saya kesini itu cuma mau menawarkan sesuatu sama Pak Dul. Sesuatu apa, Pak? Begini, saya ini kan dimintai tolong sama temen yang kebetulan kerja di sebuah perusahaan yang ya berskala internasional lah Pak Dul. Dia bilang kalau saya punya kenalan atau temen insinyur mesin yang qualified, jujur katanya di perusahaannya itu masih ada posisi yang bagus. Lah, mendengar begitu itu saya kok langsung ingat sama Pak Dul. Ya memang saya tahu Pak Dul itu sekarang kan sudah bekerja ya. Tapi menurut saya kok peluang yang ada di perusahaan ini jauh lebih bagus. Pak Dul nanti bisa lihat sendiri. Lah ini saya bawakan company profile dari perusahaan yang saya katakan tadi itu loh Pak Dul. Tapi ya tolong Pak Dul jangan salah paham loh ya. Artinya jangan juga punya prasangka yang enggak-enggak sama saya. Soalnya kedatangan saya ke sini ini betul-betul dengan tujuan yang baik. Bagaimana? Bonafit kan Pak Dul? Iya. Nah, kalau Pak Dul tertarik, ini saya bawakan kartu nama teman saya itu. Nanti temuin saja dia. Percaya sama saya Pak Dul. Dia ini bukan tipe orang yang mudah diajak berkolusi. Bahkan dalam banyak hal, terutama soal kejujuran, dia ini sama dengan Pak Dul. Jadi kalau misalnya ini Pak Dul tertarik, lalu mengajukan lamaran dan diterima, itu pasti bukan karena Pak Dul kenalan saya. Saya yakin itu justru karena Pak Dul betul-betul memenuhi syarat untuk diterima. Benar deh Pak Dul. Oh, silakan minum. Terima kasih Pak Dul. Tapi saya ini harus buru-buru pulang loh ini Pak Dul. Karena masih banyak pekerjaan yang harus saya kerjakan di rumah. Iya. Jadi saya mohon maaf harus buru-buru. Iya. Saya pamit ya Pak Dul ya. Iya. Ibu mana Pak Dul? Ada, sebentar saya panggil Mas. Nggak usah Pak Dul. Sampaikan salam saja sama ya. Beliau. Iya. Permisi Pak Dul. Iya. Makasih loh Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, mari Pak Dul. Ya.